wuhi shɛm maa. Yɛlli ŋɔ gari ma la yaa di ku tooi yɛli n Duuma mali ti ma. Sampaa ŋɔ puuni kɔŋla ʒiya n-lee gɔhi n kuri ma n kɔŋ doo. Yɛtɔɣa bunsɔɣu ŋɔ n-lee go n kuri ma n suhu ni. N-lee buɣim n-diri ma n suhu ni. N yaannim ŋɔ yiɣisimiya zani lihi ka yɛla mali. N yabi sibiro, n yabi napari, inim daa yɛli ni yɛlli ti paai ma man chɛli ka bolila i yuli. N yaannim ŋɔ, zanimiya wundaba ŋɔ nyaaŋa, ka bɛ ʒi ya bɛ yili kom na, n-ʒi ya bɛ yili noo na. Bɛ zaa mi Marvelous Film Industry bee Zax Mini Production. Yi mi ti salin luha din chaŋ shɛm. Eh, ti salin luha di bi ŋmali ŋmali, di mi bi kɛɛfi kɛɛfi, di mi bi bɛɛni bɛɛni, di ku tamla kalinli zuɣu. Yab yili part 1 and 2 di daa yina ka a lihi. Pumpɔŋɔ noo kom part 1 and 2 ka ti yɛn zaŋ ti a goli ŋɔ puuni ka a gba piigi a dini ni nyɛ shɛli n-zaŋ kuli ka a mini a yi yaali ka yi gba zaa ti lihi. Leave it there because a mi leave li there ka share advert ŋɔ din tooi bahi ta. Man ŋun chɛ ka lahabali ŋɔ paara ŋɔ, man ka bɛ booni Abdulrazak, a ni tooi bi tam ka boli ma Zak Villa, a mi ni tooi bi tam ka lan boli ma ŋuni Marvelous. Ti ni niŋdi li shɛm m-bala, roll it, define it, we hate it, cut! Definitely we roll it. No, We, we, come on. We roll Zax Mini Cinema.